Oh, la arvi ar-e ketheklong anta netum akove abari sai delo. Lake pen la-an akove abari keme kelong tang ke ne kopai lo. Penang theke tangka pangchap bom na dolo neta. Tovar shooting kan pon bom, shooting pon bom, dam bom nang hano thengpi an pale dam ne. Oh, idea mesen lo, video choreography bang mesen lo la, langmepik po. Oh, langmepo pa langmepik ini ke. Nangli he lekthe sang ho. Nangli ri abang hedi. Lapu palam ha mo de hala Shahrukh Khan style he. Kanghon amek riten. Sound, light, camera, action. A film pangcheng tangtang netum pajut pinpo. Aholo po, atangka van tangtang a film pangcheng tangtang netum pajut pinpo. A film ta langmesen dipo, a story jumepi. Laso a film ke hit damvekji. Koson lo ko, boss ta nang-otan ke tangka tong van huplo ma ho. Oh, lake la festival ahut film apaklang dun atangka lo po. Eh, ko-an bak dolo ko, tangka dopiklo ma. La boss ta nang-en dun nang methang lang oi po, chinipo. Opo, kolo tangka nangpitha. La adapprang dapprang kethur pen tangka nanghang phiti tiri tiko nang he. Ba, po akam dokok sina chohang ti ho. Nang inut ke la arnivang ta la kechotap kejuntap aphan tangka nangkehang ale dokhang jang. Ba, po nangpitha he. Ko-an le lo ke nanglepo ke. Ake-ong nanglepo lakh kep bak anta me. Ha? Lakh kep? Lakh kep an tangka ke ne ta ha bihek pen non sarmeng an ta ne ketheklongle pinlang ho. Kopi choi po nang la-an tangka ke. Kam dolo tipo, ne ta ne methang akeng pen kacharjap po pulo. La non karjap lun ke nang methang akeng pen le karjap ali te he. Bang akeng tong bhara kangthum dam ma. Bai, po nang ta chini tanglo, ta chini ne si chekrong ale di. Ne ta ne methang business sita jat sita bor-ipo, methang tangka cho-income po pulo tipo. Lasi kapangchengji aphan lakh kep tangka nangpidun he. Thang tangka ta ave ho ne long ke. Lakh kep an tangka ke ne ta theklongle pinlang. Thang business ta ke nangnelo. La netum ke nam han an chodun noi la-an ta melo. To hepo, tangka nangpidun the, mo ne alap long te nangchipi thu te ji mati. Kopilo nang eklem-ipo ke laso tangka pen ke ante. Hehe, lama. La non ZKYF ahut ka-release dun aphan Karbi a film kasemari po tipo. Ale thepikji ma pe he. Nang ke tangka le nangpidun chot o. Kopi a film lo kasemarpo ke, amen ke koson lo a film amen ke. Lama, kanghon amek kriten tipo. He? Kanghon amek kriten. Nang bang eten an ledun su-el he. Ne ke paprapdun vingving po pulo tipo. Lasi ne ke direct kanghon amek kriten pen lo pangcheng unpo. Anke mo Taralangso festival along ke Ruve a film part 50 bang ne ke ka-release unpo. O peya, a film amen pen ta lang kelut char ready me o. To tipo tangka nangpidun he, nangphan ta ne film along gunda leader a role nangpipo tipo. Hirak amek ta ave. Tangka sekai si ta ave ne long ke. Damra. Adapprang dapprang tangka kehang lata sekai si sekai hini kali lakh kep an puke. Sono tipo nang ke nangthin si kelangno pikle. Nang ason son nangthin kelangno apo joine si. Penang an osomar tame arleng the man thek bang bedalo. Asomar han cho support unde. Pirthe along po kedo-an pen ne pong thin langno nai lo bon. Oi, lam ningje olang ma nang keng-op pen nang vardun nang lang ma. 3 hours later. Konat pensi ne lakh kep tangka kelongpo lo ho. Oi, jangja, pi han poko lakh kep tangka ke nang e ho. Festival ahut tong inut bang okorjang pen ha Shillong an bak ke karap lini ma bima ka. E ko jubu, nephu angpong ke sotang ta meli tiko nang pasodun thu bom pino ho. Kali te ne ke nang mek so nang teng phat iku. To, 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 nangthan he nang, pi kam po nang la lakh kep tangka ke ante pi han po. Film kasemari pu tiko jubu hu, non ZKYF festival ahut ka-release dunji pu ho. Eh, lason ma, tangka tong matha ma nang matha ri no tangka ke. Nang hem kove abari do bo. Oh, do, polong ke. Tangka ke long-elo pule matha non te. Oh, wa jubu, mepik alam lo konte. Lason le klem ho, nangtum akove abari he, ningkan isi apharman jordetlo no, tangka longpong ke. Komatlo nang namdunpo ke ante ho. O, ko jubu lahai to nang matha ma. Ha Terang hem a-ong ke bang e kove abari kiri lok bang lo. Ne call po thanpo de non de. To ko, call no to. Ne ta nepo han than thepi men kove abari jor dekang detpo. Film semar dampo, pahit detpo, tangka van hupo nepo han aning pakarong pipo ne ta. Super hit po ti jangja matha ri no, ne call po de ho. Hello, Terang hem a-ong lo ma la ho? Oh, kalang lo putha to. Eh, nangli kove abari namji ma puti o? Oh, namji, namji, ko-an bak do? Ko-an dolo jangja? Chiri kep pen lakh kep pudun. Oh, ong, chiri kep pen lakh kep tang ho jo. Eh, to, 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 cholo to, mo ne angsam bari nanglangpo, anke hadak ma tangka ta nang transfer phitpo de. Ahem ke ladak Rongphar hem de ong ho. Oi, oi, to, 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 cholo to. Jo, jangja theklonglo ne ke nang han tangka nangpalong-elo, hei ku. Nang ke amonit si best mati ko jubu hu. Alar cameraman ke ne hanlo de nang karne po nangpo. Nang le nangpupe pinso ne ke nang hanlo nang karne ponpo cameraman ke. Koson lo ante a film amen ko? Kanghon amek kriten pu tiko. Eh, actor actress ke ante pathiklo ma? Pathik the tiko, non call po de. To, call noi. Hello, Lekthe asangho Mister Bijoy lo ma la ho? Oh, kalang lo. Ne film kasemari pu di ho, lasi nangli shooting dun apor do ma? Eh, apor ke doji, a film amen si koson lo ne ho? A film amen ke Kanghon amek kri pu. Kanghon amek kri? Oh, kalang, part 10 abang lo lake, Kanghon amek kri 10 abang lo. Eh, to shooting nangte komantu pen ma shooting ji? To, tonte penapdik pen film shooting pangcheng nang de ho, location ke Taralangso no thengpi along. Oi, oi, to, to, to. Ko, Jangja nang, Bipul Terang hanse arni poning mati ko. Mister Bipul ke akaprek a-film along aphan lo lake. Mo Taralangso festival along ta film release dun nang mati ente ho. Mo Lekha 10 ke shooting along le lahan ke arni pon eh. Oh, actress ente ko mahan lo ponpo. Actress ke ne kapathik tanglo Nimalin aphan. Non ani kangsam malom batai si bak call thurai lote kechoklo lake. Kecheng ako ke actress Kiron hanse ke call lo tiko. Amat bang ke Artu a-film shooting lak ong non ini ke apor avi pukok ke. Eh, choklo. Da non ke hala Terang hem ong han kove bari le paklang nang da. Oh, chenam dolo ko da tangka si min lang ho da. Laso film le ke hit lote itum ke tangka thak le mek jang da choklo ko jubu. Jong lahelo kove bari ke. Oh, abari bang mesen. Oh, la arvi ar-e ke theklong, anta netum akove bari sai delo. En ke la. Tovar suding ke theklong akove bari, anta netum abari sai delo. Oh, akove bari ke mesen, lapen abari ta the-o jo. Chiri ke pen lakep ke chelon chitlo. Chelon chit kali mepik an alam lo ong. Aholo ong Jangjai puta nangli alap thepik ima phe. Tonte tangka ba nangsen bode ente ho. Google Pay do mi jong te di. Oh, do ong. Tonte. Oi, te, jo lakep tangka nangsen alo. Tangka nangsen alo dei komarli lake non ke ne bari lo ningkan isi pharman ke. Oi, ti ong kalang lo. Thank you lo choro lo. Tonte ong nelitum dam nang de ho asapso tong hoi lo. Eh, lapuson ma. To, to, da, dam tha da. Da ko jubu dam nang itum ta. Da. Camera haihui che-en nang lang dopik lang ko itum ke jubu. Lakep pen la-an akove bari ke me kelong tang ke ne kopai lo. Penang ke tangka pangchap bom na dolo ne ta. Oi, Sarpi, chona nang nang du player ke ho. Rong damlo, eson son ya lam aju dam longle lo ti ne ke ho Jangja apo. Kopi alam pen si la-an sa nang ke du player mati ho nang thanoi to. Esopo Jangja nang long tangka nang hang ma. Ei, nang hang, adaprang daprang si lakep nang ke amat ne phlungjui. Phlungjui kalilo Jangja apo. Esopo ke tangka lakep pon-et hadi phudam-et film ke semar dam lok lo ta ho. Ha? Tangka pon-et lo? Konat pen tangka lo? Apa mo ne Terang hem kedam husi kaju tekang long. Esopo ke itum akove bari ke Terang hem bondok tekang-et lo ta ho. Lakep atangka pen kove bari bondok tekang-et pen hadi phudam-et lo ta ho bang ke. O paya laso so la-an ta chiplang thek lo ma la ho. Kopusi laso so kove bari le kabondok tekang det hai ma la ho. Laso so abe do inom adam phut po thengam thor thor nang la. Da Sarpi nang kedun ma kedunde ma ne ke pini so so hane thengdam lam ne ke. Ne ke nangdunde lo sarbura nening oi ong. Tonte nang hem dolo ne dampo un tik thengdam ne pini. Areng nang lum pok si vang di ne ke pini thuke. Thengdam thu lam lum na de sarbura ho esopo inut ve. Tonte kadokave ta ready lo ma ho? Oh, ready lo Jangja. Koson lo Mister Bijoy, Nimalin, ready lo ma nanglitum ta? Koson lo di director babu ho. Nephan aphan ke Taralangso no thengpi along si shooting-i pute bipolo ladak pina ke ho. Ai ko Mister Bijoy. La non ta itum atovar along si dolo mati ko actor babu. Ladak pen lun shooting pon bom dam bom na. Tovar shooting kan pon bom shooting pon bom dam bom nang hano thengpi an pale dam na. Oh, idea mesen lo, video choreography bang mesen lo la, langmepik po. Oh, langmepo pa langmepik ini ke. Tonte shooting pangcheng nang de ho. Non first scene abang ke, nangli he lekthe sang ho. Nangli ri abang hedi. Lapu palam ha mo de hala Shahrukh Khan style he. Oi to choklo. Nimalin nang bang ke la lekthe sang ho ang om phoroi dun bong oi de. Okay director babu. To jubu camera ready lo. Pakka lo Jangja. To action bule puno ho. To to anton ta position position. Jo netum ke ready lo director babu. Scene number 1, kanghon amek written. Sound, light, camera, action. Cut. Kopi pulo director sir ho? Lekthe sang ho nangli ingnek hing hing det bo. La actress bang ne mehang nang phoroi bong bong de ma chuki lik lo director sir. Ai lekthe sang ho lapu ke cheplang plek lo. To chengthu pakka na ho de. Light, camera, action. To mesen lo mesen lo lekthe sang ho la nangli ri bang actress ari otong to. Perfect. Woi Jangja. Woi cut. Komatlo la netum film shooting an bo nang hang non reke. Ne ho nangpo. Po? Cholo pu nang ladak ke. Punu, neke nepa ba bede punu. Director, komatlo te lake. Komatlo kalilo, producer sir si vang ham lo. Oh, hello sir, kardom. Chup de. Jangja, kopusi nang kove bari kejor kang der hailo. Nephan nang than thipin nang kopusi keklem hailo lason. Lahai a-film bono. Non amat hem nangdun noi. Lahai a-camera ahui ta neke pangjar labi. Thalang punu lapu kali ho. A-film pangcheng tangtang netum pajutpinpo. Aho lapu, atangka van tangtang a-film pangcheng tangtang netum pajutpinpo. A-film ta langmesen idipo, a-story jumepi. Laso a-film ke hit damvekji. Lasi a-film ka-shooting patang binpo po. Mo a-film release lote nang hana tangka ta nangchipidetpo. Ako alap ta lakh pho bang nangpadunpo po. Ahok lo producer sir, labangso film ke hit vekji, langmepikji, nelitum ta shooting pakka po. Ahok lo sir, labangso film along neli mata lun kelun jumepikpik, lasi labangso film ke hit vekji. Ahok lo po, asapso vet sitame netum chepaduk nakpo. Bang hala actor Lekthe asangho ta bang kelun kelun parjume pikpiklo jaho. To he punu, please, netum labangso film patang bor-idetpo. To, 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 shooting oi. Kalang apo, thank you. Ne tangka lang palutri dei anta dei. Alap ta nangnelo, jata nangnelo, la atiri ko-an ma kevan, la-an nangchipinoi, la-an ta melo. Mathari noipo, nang tangka ke nahok ta damdelo. To, to, ante shooting o to, shooting sera rang oi, festival ke nangkelelo ke. Oi, to po, paprap dun ving ving po. Nanglitum ta shooting pakka non dei ho. A film abang palang mepik non ho. Mathai ri noi sir, nelitum bor-ipikpo lapen labangso film ke hit vekpo. To ante shooting pakka non, neli ta dam lang ante dei ho. Oi to sir, theklonglo bo komarli producer abang haipik di. To lasi shooting pakka nang to. Position cheto thu noi to. And action. Kosonlo ko, boss ta nang otan ke tangka tong van huplo ma ho. Oh, lake la festival ahut film paklang dun tangka lo po. Eh, ko-an bak dolo ko, tangka dopiklo ma. La boss ta nang endun nang methang lang oi po, chinipo. Hehe, kelang kangtung po ma lo ko, kolo. Ko-an lakh si ke dolo la ho. He? Konat lo tangka ke? Laso bag arlo si dolo mati po. Ladak ke 500 lo epak vet ke ante. Kelong si la-an cholo po. Ante nang ipu ke labangso film ke hit ji lakh 50 bak long ipu te. A film ke langmepik lo ti po. Ante kopi apotlo tangka kelongledet ke ante? Bai po, Karbi Anglong ke chinilo mati nang ta. Film kapaklang along ke bang kethom bak si do ho. Hor ok akulat along si bang ke muluk chethor chethor ke ho. Ne tangka ke ante langlut choklo bo. Nang tangka ta langlut le ti po. Konat lo ante ne tangka ke, ne tangka vanoi. La ante po nang non lakh 10 ta pidun thu noi, ne film semar thupo, anpar ke nang angton achelong lappo. Oh, lakh 10 di. Aya, aya po, aya, cholo nang theri noi, aya, apai, nang rap thu noi jo ne po nang theri lo, aya. Ingrong hailang di nang anta. Ho. Aya, o, ne moyari pinang turpetlo, aya. La-an sose pholang nang ne nang thengdok te lang khaibong kethe anam thu nang lang sala. Pini si ke ok chot dedi. Aya,